Республикӑра тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 5 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута янӑ. Анчах туса ҫитерейменнисем те пур. Мӗн сӑлтавпа ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑран пӗлтӗр тӗп хулари Роза Люксембург урамӗнче тата Сад микрорайонта ҫӗнӗ ача пахчисем хута кайнӑ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗнӗ шкул ҫӗкленӗ, Шупашкарти пӗрремӗш гимнази ҫуртне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем, стадионсем хута кайнӑ. Анчах та ӗҫе кӗртме палӑртса хунӑ темиҫе объекта вӑхӑтра туса пӗтереймен. Тепӗр ҫӗртре бюджетран уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе туллин усӑ курайман. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксен реестрне 40 организаци, 12 усламҫӑ кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх саккасӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламан подрядчиксен аукциона хутшӑнмалла мар терӗ. Кӑҫал социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма хыснаран 5 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе 46 объект хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулапа Соляное микрорайонсенче ача сачӗ, Муркаш районӗнче спорт шкулӗ ҫӗклемелле. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр ҫамрӑксен пысӑк йышӗ ҫар ретне тӑчӗ. Республикӑри Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхи тапхӑрта Чӑваш Енри пин ытла каччӑн хӗсмете кайма ят тухнӑ. Пурӗ вара ҫак вӑхӑтра 5 яхӑн ҫамрӑк сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Салтак атти тӑхӑнма юрӑхлӑ яшсем ҫулсерен пур енӗпе те маттуртарах пулса пынине, ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен шучӗ палӑрмаллах чакнине каларӗ.